بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorar samne Suratul Anfal, mani 46 nombor mula onorar samne mui boyan goijjí dum. Er maze boyan asíl ar ki, يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. Ó mumin ókkol, zettót maze hono fi'a loi, hono jomaat loi tuáñra zodi se kafer loi mulakat ódde óito gele tuáñra sabet kodom táko. واذكروا الله كثيرا, Allar zikir beci beci goró, لعلكم تفلحون, táke tuáñra kamiyab óit faro moton. وأطيعوا الله ورسوله, tuáñra Allar etaat goró ar Rosulor etaat goró. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Tuáñra zogora no goijjó, tuáñra himmot hárai feliba, tuáñrar háwa ura hótom ói zaibói, yáni tuáñrar ru'ub no tákibo, dor tarár dilor maze no tákibo ar. واصبروا, tuáñra sobor goró, إن الله مع الصابرين. Hámaha Allah óilde sobor goríya fúañti. Híllan de tará zogora goijjé, hínor hálot ki óiye re hálot, onorar samne goto kaillar bohósor maze mui boyan goijjóm. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. Utarar moton no óiyo, zitara hínor dec ókkolottún baáiriyére fókor goríyadde. Í Mokkawala zin, í muslimin ókkolore, muminin ókkolore zin Modinar maze asé, ínore hótom goríbolla buli tará fókor goríyadde ki goijjé, baáir óiye, ورئاء الناس. Ar dekádekir maze baáir óiye, ويصدون عن سبيل الله. Tará niyeledde kiyólla, táke Allar rastar maze manúic ókkol ar no aiyé moton, rasta híba bon gorí di moton. والله بما يعملون محيط. Allah óilde ki, ítara zin gorér hínore beggúnore ehata gorí loiye Allah subhanahu wa ta'ala ham ínore. Báiyain ókkol, añárattú yó honó dóri se larár maze niyelidde óito gele añárattún edikká sáte no nola foribó, fókor gorí no nola foribó. Ar maincóre deháibolla, dekádekir maze, ar ínor zoriya Kuranor maze ayat no dibolla manúic ókkolore edikká gorí nolidde óito gele híyottar maze ódore kaferor sifot óibo riya. Kafer ókkole illan gorí niyelidde, híllan no óibolla añára mana gorédde. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. Ar zettót maze tarálla cóitane yó í di hammán goijjé, fókor gorí niyelidde, dekádekir maze Allar rastattú rukíbolla ham yíanore cóitane ki gorí diyé, cúndor gorí diyé. Tará bála ham mone gorér. وقال, aró ki hoiyé cóitane, لا غالب لكم اليوم من الناس, aró fahám der taráre. Tuáñralla aijja horé honó manúic tuáñrar fottí galeb ói no faribó. وإني جار لكم, mui tuáñralla ki, mui modotgar, mui tuáñrare modot gorim mui. فلما تراءت الفئتان, zettót maze dunú fi'a, muminor jomaat adde kaferor jomaat dekádeki óiye, نكص على عقبيه, fissú firi giyói te. Ziyán modot goríbo hoiyé, utara fahám di híyanottú fissú firi giyói. Ki hoór? وقال إني بريء منكم. Mui óilde tuáñrattú bari, mui tuáñrattú bezar. إني أرى ما لا ترون. Mui illan horókkun ciz dehómor de zin tuáñra no dehór. Mui firista dehómor, ítara modot goríbolla aiccé de. Zin tuáñra no dehór. إني أخاف الله. Mui Allaré doromor. والله شديد العقاب. Allah óilde ki sókto sáza doiya. Tarfor ayat de, إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Ar híyottor maze munafek ókkole ki hoór, ar zetará kolbor maze bemar asé, í Kuran ibá diyadde tarár dilore ki no gore, mozbut no gore, mumin no bana, ítara ki hoór, غر هؤلاء دينهم. Í mumin ókkol iína, iínor dine iínor uore dúka di félaiye tarare. Ítara aidde hodlan mukabela goríballa thíyai giyói, ítarattú ki asé re? Híyottor maze Allaye ki hoór, ومن يتوكل على الله. Ze hore Allar uore tawakkul goríbo, tawakkul mane Allaye dillan hoiye híddur maze ki goríbo, bos goríbo. فإن الله عزيز حكيم. Háma Allah óilde zobordos hékmotor maiddome yían ainné diya. Hékmot wala. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. Zettómme tui dekót, Allaye hoódde nobire, إذ يتوفى الذين كفروا, kafer ókkolore zettómme de malaika ókkole wafat dibálla aibó. Í kafer iína. Ziíne fohór gorí bairor, ar ziíne mumin ókkolore dúka diyé hoór dine hoór. Í kafer iínore zettómme tui dekíba. Kafer ókkole zettómme, firista ókkole zettómme kafer iínore wafat dibálla aibó, يضربون وجوههم وأدبارهم. Tará cehera sai maribó, tará fis sai maribó. Mari mari edde hílnan gorí jan bair goríbo iínore. وذوقوا عذاب الحريق. Aró ki hoibó, tuáñra zoledde oinor moza buzó tuáñra. ذلك بما قدمت أيديكم. Yían óilde ki tuáñrar ate goijjé de híanollá. Tuáñrar ate beggún Allaye ziín mana goijjé, ziín goijjó yíanollá. وأن الله ليس بظلام للعبيد. Háma Allaye óilde bonda ókkolore honódin zulum nogoré. Iín tuáñra goijjó, híanor karone aijja sáza búkodde tuáñra. Tarfore Allaye hoódde, كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. Iín hoóre Feraunor guccír háslotor moton manúic iín. والذين من قبلهم, yar agottí ziín guzori giyói koum ókkol, Feraunor guccír age koume Nuh, koume Saleh, koume híllan Cuaib, koume Hud, hítarar háslotor moton. كفروا بآيات الله, ítara Allar ayator ki goijjé? Kufuri goijjé. فأخذهم الله بذنوبهم, Allaye tarare, tarar guná loi dóri loi félaiyé tarare. Tara zettómme de, tara goijjé, Allar ayator kufuri goijjé, kufurir karone tara gunáre, tarare dóri loi félaiyé guná loi. إن الله قوي شديد العقاب. Háma Allah óilde ki beci kuwot wala, beci sókto azab doiya. ذلك, yían etollá, بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. Yían etollá, Allaye hoóre honó neemotore Allaye bodoli no félai. Ze neemot honó koumor uore diyé de óito gele, tuáñre horkún neemot di Allaye. Hí neemot híanore honódin Allaye no bodolibó. Zetókkon bola tarár nofsóye tará no bodole. Tuñí zettómme de tuáñre Allaye neemot diyé de yíallai, foila Allaye tuáñre saát de emtahán gorédde. Tui neemot híanor nacúkuri goijjó, zibáye diyé híbar naformani gorór. Híyattómme de tuñí goijjó óito gele Allaye tarfore ki dere, bodoli dere. وأن الله سميع عليم. Allah óilde beci fúnoiya, beci zanoiya. كدأب آل فرعون. Iín hoóre Feraunor guccír háslotor moton. والذين من قبلهم, yar agottí ziín guzori giyói, iínor guccír háslotor moton ítara. كذبوا بآيات ربهم. Ítarar Robor ayat ókkol tará misá banai diyé. فأهلكناهم بذنوبهم. Mi tarare tarar guná loi tarare mi hálak gorí félaiyum. Mi iínoré hálak gorim. وأغرقنا آل فرعون. Feraunor guccíre mi dufai maijjóm. وكل كانوا ظالمين. ítara beggún zolem accíl. Báiyain ókkol, ehón aiyó, Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór? Ere maze, "وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم." Cóitane tarállai ziyán ham gorér híanoré cúndor gorí diyé. Hílla yar uottí foriyadde accíl añára, tuáñra fohór goríyadde báinnoyo, zillan zitara decóttun maincóre dekébollai, dekádekír maze fohór gorí Allar rastattí maincóre rukíbolla baáiriye, híllan tuáñra ki noóiyo, báin noóiyo tuáñra. Allah óilde ki, ziín amol gorér iínoré eháta gorí loiyé. Ar zettámm maze, "وإذ زين لهم الشيطان", zettámm maze cóitane tarár kam híinoré cúndor gorí diyé. "وقال لا غالب لكم اليوم من الناس." Aró ki hoór? Aijja tuáñra honó manúic tuáñrar fóti galeb óit faittó no. Keéngorí cúndor gorí der, hían Allaye añára hoóggua súrar maze foriyadde aiccí. Hér bútore só onora. Allah subhanahu wa ta'ala uggúa súrar maze diyadde ki hoór só, íte yare, "وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون." Zettót maze tor Robe hoóiye fírista ókkolore, mi uggúare bocór banim, insán banim. Zibá óilde ki foñsa, foñsi giyóre hala miri, zibáre cúaile tháñ tháñ abas fure, hílla mirittún. "فإذا سويته ونفخت فيه من روحي." Zettót maze mi híbare borabori gorim, hér maze mor ruútti fúu dim, "فقعوا له ساجدين." Tuáñra beggúne sóidat fori dógo, tuáñra sóidat fori giyói. Allaye hókum goijjé, híbare mani loibollai. Foóila tará ki goijjé, fírista ókkole Adamore bananor maze eckal goijjé, ziín Suratul Baqarar maze giyé. Beggún mi zettót maze banai félim, híyottót maze ki tuáñra beggún sóidat fori giyói. "فسجد الملائكة كلهم أجمعون." Malaika beggúne sóidat fori giyói, "إلا إبليس", mogor Iblise sóidat no fore, "أبى", inkar gorí diyé, "أن يكون مع الساجدين", te sóida gorí ebídottún, bononottún te inkar gorí diyé. "قال يا إبليس", híyottót maze Allaye hoódde, "Ó Iblis, ما لك ألا تكون مع الساجدين?" Tui sóida goríya, tui zitara sóida goijjé, ínor bútottí kiyá no ós tui? Tóile Iblis ó fíristar fúañti accíl. Hítare Allaye hókum goijjé, tui Iblis sóida goríya bútottí kiyá no bonos tui? "قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون." Mi illam bocór uggúare hoóre mi sóida no gorim, zibáre hoóre tui hoóre foñsa, hala, mirittún, zibá cúaile ki óiye de tháñ tháñ abas fure de, híllam mirittún baniyódde, híllam bocór uggúa mi sóida no gorim. "قال فاخرج منها فإنك رجيم." Tui ittí baáir ó, tui óilde ki mor rahámotor toré dure gorí diya giyé, "وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين", tor fore kiyamotor din mura tor fore laánot. "قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون." Te Allattí mager, "Ya Allah, more tui zedin tula zaibo, edin mura more cómoi de." "قال", híyottót maze Allaye ki hoiyé, "فإنك من المنظرين." Mi toré hoóre cómoi diyum. Cómoi diyum de hér bútore só, "إلى يوم الوقت المعلوم", ekkán maalum wokto foijjonto zedin tula zaibo hídin mula. Hér ehóno Romzanor maze taré siyollo bon goríbo hoódde yián no hoó. Onora Allar Kuranor maze taré zibá cómoi diyé, kiyamot foijjonto cómoi diyé de. "قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين." Híyottót maze te Allaré hoódde, "Ó Allah, more zar haróne tui gumra goijjós, mi tarálla bili zominor maze zeto kessú asé, beggúnoré mi cúndor gorí dim, tará beggúnoré mi gumra gorí dim." Te ki hoiyé Allar loge? Challenge goijjé re, "Ó Allah, tui more zar haróne, yáni mi taré sóida no gorónge, mani no longe híanolla bili, ze uggúa tui more ki goijjós, aijja gumra goijjós. Mi tarálla bili zominor maze zeto kessú asé, beggúnoré cúndor gorí di, tará beggúnoré mi gumra gorí di. إلا عبادك منهم المخلصين." Mogor tuáñr banda itarár bútottún zitara tor kitaboré háles gorí loiyadde ebarot goríbo, mi inoré gumra gorí no farim. Yián hone hoódde? Cóitane. Tor kitaboré zitara háles gorí loiyadde ebarot goríbo, mi inoré gumra gorí no farim. قال, híyottót maze Allaye ki hoór? "هذا صراط علي مستقيم." Yián óilde añár foijjonto foóñsonor sida rasta. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. Hámaha añár banda ziín asé, íinolla talla bili ki hítarar fore honó sulta no solibó, إلا من اتبعك من الغاوين, mogor tor etteba zitara goríya gumra ókkol, íin ki goríbore? Íine ki goríbore? Híinore gumra gorí faribóre. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. Hámaha jahannam hoddé ítara beggúnor thíkana, beggúnor wada, لها سبعة أبواب, taralla bili háttán doroza tákibo, لكل باب, í jahannamor háttán doroza tákibo, لكل باب منهم جزء مقسوم. Hariyé holla bili, hér bútottún doroza hariyé hottún tara borat goijjá, borat goijjá manúic ókkol golibo goi. إن المتقين في جنات وعيون. Hámaha muttaki ókkol ziín asé, Allar hotáre zitara kitab loi háles gorí ebadot gorí giyé, iín óilde bagiza ókkolor mazé óibo, cocma ókkolor mazé óibo. ادخلوها بسلام آمنين. Tuáñra hér mazé cántir sáte, amonor sáte gologói. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا. Aññí hítarar sínar bútore ziín kina ókkol tákibo, hásot ókkol tákibo, iínore aññí baáir gorí felim, tara bái bái bonibo, على سرر متقابلين, sorír ókkolor mazé apna samna óiye de tara boibo. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. Tara híttun, tara hér mazé toklif no foóñsibo, tara híttun baáir no óibo. إن عباد, tarfore ki, نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. Añár bonda ókkolore tui hore hóbor de, aññí óilde bicí maf goríya. وأن عذابي هو العذاب الأليم. Añár azab óilde bicí dukkór azab. Tóile aññí bicí maf goríya, bicí ador goríya háre, zitara añár ham goríbo, aññí kitab zibá di, ibá mozin zitara amol gorí aibó, aññí hínore maf gorí diyum, ador goijjum. Lekin añár hotá zitara no manibó, cóitanor hotá mani adde aibó, itaralla aññí bicí dukkór azab diyum. Yó uggúa ayator mazé yó ki hoiyé, mui tarare duniyar mazé zeto kissú asé beggúnore cúndor banai dim. Ítara ziín ham goijjé, mumin ókkolor hélaf, muminore hótom goríbolla bili decóttun zitara baáir óiye, fókor goríyadde, deká dekír mazé, aró Allar rastattú maincóre rukíbolla, í cóitane keéngorí cúndor goríyeré tará amol ókkol iínoré só. Aró uggúa só ayator mazé, zibá Malikate Saba asé, zibáye ki goittó, cómsor fuñsa goittó. Ibáre dedde keéngorí cóitane cúndor gorí dedde onorá soón. وتفقد الطير. Ek din Sulaimane fokkí ókkolor ki loiyé, feh ókkolor dase beggúnore ki loiyé, jaiza loiyé, talaci loiyé. فقال, ki hoiyé híbaye, ما لي أرى الهدهد. Añáttu ki óiye, añí hudhud porindare kiyólla añí no dekír. أم كان من الغائبين. Yáto ibá gaibinor bútottun, ibá nái de. لأعذبنه عذابا شديدا. Zurur bi zurur. Au, yáto mui híbare ki sókto azab dim. أو لأذبحنه. Yáto mui híbare zoba gorí felim zurur bi zurur. أو ليأتيني بسلطان مبين. Yáto híbare mui duk bicí kúla, yáto mor hañsé kúla dolil ané dóite gele yáto mui basi faribóu, noóile basi no faribóu. فمكث غير بعيد. Kissú tura gorí no tóre, yáto mui hudhud porinda aigiyói. فقال أحطت بما لم تحط به. Mui hore illan hurukkún ciz hore ehata gorí edde aiccúm, zani aiccúm, ziín tui no zanos. وجئتك من سبإ بنبإ يقين. Mui hore tor hañsé koume Sabattún yakini ekkán hóbor loi aiccúm. إني وجدت امرأة تملكهم. Mui hore uggúa maiyafuare lak faiyúm, zibáye hítarar baccá boinné. وأوتيت من كل شيء. Hár cizore híbare diya giyé. ولها عرش عظيم. Híballa bóli ekkán doóñr arcó asé. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله. Ítara ki goittó? Híba adde híbar koume hore cómsor fusa goittó, cómsore sóida goittó. Allaré bad diyadde. Yáni híba cómsor namor mazé, belor namor mazé, bel híbar karwahi ókkol banai ki híballa horókkun ciz ókkol banai banai tará híbare sóida gora cúru goijjé. وزين لهم الشيطان أعمالهم. Cóitane ham hínoré cúndor gorí diyé. فصدهم عن السبيل. Zibá Allar rasta asé, din asé, ibáttu dure gorí raikké. فهم لا يهتدون. Sulaimane zibá din loi aiccé, ibáttu ruki raikké, tará hedayot no fa. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبء في السماوات والأرض. Í hudhud porindaye hoódde, ítara illa uggúa Allar kiyá sóida no goré, sóida no goré, zibáye hore asman ókkol adde zominor pucida luwaiya luwaiya ciz ókkolore bair gorédde híballa hélla sóida no goré. ويعلم ما تخفون وما تعلنون. Tuáñra ziín luwaiya tuáñra uore gorór, iínoré yó zane re. Tuáñra amfam gorí ziín gorér, iínoré zane re, hí Allalla hélla sóida no gorér. الله لا إله إلا هو. Hí Allah híba bare ar honó Allah nái. rabbul arshil azim, íba óilde bicí dhoóñr arcór Rob híba. Tarfore diyadde maiyafua híba, lamba kissá, híyantún híbaye diyadde zettáme Sulaiman loi mulakat óiye, híyattáme de híbaye diyadde ki gorí féille? Iman aní féille. Híyattáme Allaye ekkán hotá hoór. Tarfore híyan fúno. Fa iza ja'at, zettáme Sulaimanor hañsé maiyafua híba aiccé, hókum modin, qila ahakaza arshuki, híbare hoó giyé de, yián tor arcó né? Qalat ka'annahu huwa. Híbar akolor forisoy loibólla buli kissú tagayyur goijjé, rodde bodol goijjé, rodde bodol gorí ibare maiyafuare hoódde, ibá yián tor arcó né? Híyattáme qalat, maiyafuaye ki, ka'annahu huwa, goiyá ki yiánor moton. Tarfore ki hoór? Wa utinal ilma min qabliha, añára ere aibár age age añárattú elóm ói giyói, tui cis iín loi ai faribí de hán. Wa kunna muslimin, añára selendar óiyadde, añára tor tabe boniyadde, añára ere mede aiccí de. Híyattáme de Allah subhanahu wa taala horókkun maincé no hoó, eto bosór ora kufuri gorí aiccót, eto bosór oinno cisor ebadot gorí aiccót, aijja aiyadde gom bonodde né? Allah híyanor juab der. Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, innaha kanat min qawmin kafirin. Híbare fore híba ziyógguwa Allah baade Cámsor ziyakán fusa goittó, híyane híbare fore rukí raikké de. Allar forisoy lonottún, Allar din talacittún híbare rukí raikké. Íba óilde kafer koumottú accíl. Aijja zettáme de din faiyé, sóhi din faiyé, íba híyanottún ki ói zagói? Híba ruju ói zagói Allar hañsé. Yián óilde ki de? Kabiliyot de. Honó uggwá maincé aiccór hañsé sóhi din foóñiccé gaile óito gele, ziyán baade aró honó din nái, híbaye jami adiyanore bad diyadde, híyanolla dóri se selendar óit faijjé óite, aijja Allar Kuran añárar samne asé. Añára eto bosór óite bafdadar inna duiba dórmo asé, Abu Hanifa, Cafi, Maliki, Hamboli, hoto dóronor dórmo ókkol añára maniyadde aiccí, ziínore añára hakiki dórmo buli buijjílam. Aijja zettáme añárar hañsé Kuran ibá aigiyói goi, ibár awaz zaga zaga foóñser. Añárar awaz loi tuáñra no saileyó, lekin Allar torfóttu aiccé de Kuran ibá, añárar nobi ainné de Muhammadur Rosulullah, ibár maiddóme híbare hodram gorí onora fúniyadde aiccó, kotol goríbolla accíl, híbare decóttu bair goríbolla accíl, híbare asé gura bani felibolla híllan gorí program goijjé de, híbaye hotá iínor dóri híllan gorí toklif uthíye de, aijja híba añárar samne aibare, íbare busónnan añárattú zorurot noó né ki? Íbaye ki hoódde só? Hál añára din manidde híinore manibolla ejazot diyé, onora saiyadde meherbani gorí ki goró? Iínor nizor amolore thík goró. Amma eén no añára bafdada gorí aiccí, ó bái ókkol, bafdada hín kabile kobul noó. Balke Allah añárare banaiye de íba honnúa? Allah subhanahu wa taala, zibá mazé hár woktor mazé añára híbar torof ki gorí de, híbar hár kamor, híbar tí ummid rakí de añára. Aró uggwá ayat mazé só Allah subhanahu wa taala ki, "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala." Ai Rosul, tui hoó de koumore, ki mi tuáñrare amol goitté goitté nuksani uthé fore manúic íba honnúa mi tuáñrare hóbor dim né? Bicí amol goijjé te, amol gorí féille, lekin híte ahér mazé ziyadde te nuksani uthé fore manúic íba. Íba honnúa? "Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Zitara duniyar mazé amol goijjé de, Allar zibá rasta asé, Allar Kuran asé, íbare bad diyadde, tará ibáttu gumra óiyadde, horkún amol ókkol goijjé, tará mone gorédde, tará bála ham goré, hé mone gorédde tará. "Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi." Í manúic iíne horé, hí tarár Robor torfóttu zibá ayat aiccé, ayat ókkolor kufuri gorédde manúic iín, Allar loi mulakator kufuri goríyadde manúic iíne ki gorédde? Amol hín gorédde, amol goijjé de manúic iín. "Fahabitat a'maluhum", iínor amol borbad. Tuñí Allar Kuranor mazé ekkán cis nái re óito gele, Allar hañsé tuáñtte hámaká za foredde óito gele, Allar Kuranor mazé nái né cis yián, tuñí goijjó óito gele tuñí ki kafer, híyattar mazé tuáñr amol borbad beggún. "Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna." Mi manúic iínolla buli kiyamotor din honó falla kaim no gorim manúic iínolla. "Dhalika jazauhum jahannamu bima kafaru." Iínor bodola ki óibo hoó né? Amol goitté goitté mori giyé goi, te kailla kiyamotor din gele moton Allar hañsé talla buli ki raikké? Jahannam toiyar gorí raikké. "Wattakhadhu ayati wa rusuli huzuwa." Añár ayat asé, añí añár ayat loi di rosulore añí di fariyum, iínore tará mozak banai loiyé tará. Iínor honó dam no de, tará bafdada, tará dórmo híinore dam diyé, Yíanolla bóli mui hoóre tará ki dim, jahannam bodola dim. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Hámaká zítara Allar torfóttu zibá ayat aiccé, Allar Rosule ze ayat loi aiccé, inor sáte inore biccác gorí, وعملوا الصالحات, eslar amol ókkol goijjé, كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Mui inolla Jannatul Firdousore taralla meheman nowazi gorim mui. خالدين فيها. Hé me hamica hamica tákibo. لا يبغون عنها حولا. Tará híttun oinno mikká zaibolla, oinno mikká fírai dibolla tará honódin no saibo. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Zodi cé bahár, inore zodi cé Allar kalimat, Allaye ziín hotá hoó, iín Kuranor maiddome añára di, iín lekíbolla zodi cé bahárore zodi cé ki banai diya za, siye banai diya za, bahár hoóre hótom ói zaibo goi, añár Robor kalimat hótom óibar age. Añár Robor kalimat iín hótom no óibo. Iín hótom óibar age bahár hótom ói zaibo goi. ولو جئنا بمثله مددا. Hídilla mui aró mesal zodi cé bahárore siyai banai anamot dóite gole bahár beggún hótom ói zaibo goi. Hídilla Suratul Lukmanor maze, híyattar maze háñttan zodi cé mui doriya anamot dóite gole, híyattar maze háñttan doriya hótom ói zaibo goi, háñttan bahár hótom ói zaibo goi, duniyar bahár beggún hótom ói zaibo goi, lekin Allar kalimat iín hótom no óibo. قل إنما أنا بشر, lekin Allaye añárare eddur kalimat diyére ziínore añára ki gorí faijjum? Ehata gorí loi faijjum, e Kurane Karim ibá. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. Allar Rosule ki hoór húno? Ai Rosul, tuñí houmore hoói do, ekmatro mui tuáñrar moton uggúa insán. يوحى إلي, mottor wohí gorá giyé, أنما إلهكم إله واحد. Ekmatro tuáñrar Allah óilde uggúa Allah. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Ze honókka híbar Robor hañsé zaibolla zítara sar, híine hoóre ki goijjó, Allaye ziín eslar amol ókkol diyé, iínore gorók, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Híbar Robor zibá ebadot gorér, ibár maze ar honókkar hotáre córik no gorók. Tarfore ziyadde Allah subhanahu wa ta'ala añárare saf sói gorí boyan gorí der, añárattu ki za foredde, oinno honókkar hotáre no loi, Allaye ziddur hoór hín loiyadde za foredde. Ar uggúa Allah subhanahu wa, Suratul Arafor maze ki hoó, ibá óilde Suratul Kahfor maze, Suratul Arafor maze ki hoó, sóiya, وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء. Añí Musalla bili ziyán Tourator tokta asíl, tokta ziyán de asé fator maze, hár cisore lekí diyum mui, wazor etebare, hár cisor waz, وتفصيلا لكل شيء, hár cisor tofsilore mui lekí diyum, hár cisore tofsilor sáte mui lekí diyum. Híyanor maze. Tarfore Musare ki hoó, فخذها بقوة, tuñí mozbutir sáte yíanore dóro. وأمر قومك يأخذوا بأحسنها, tor koumore tui hukum de, bála gorí dóribolla. Ibáre kitab ibáre. سأريكم دار الفاسقين, ankorib fasek ókkolor górore mui dekái dim tuáñrare. Fasek kun. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون بغير الحق. Ankorib mor ayat ín loito no dim mui, añí fírai di dim. Zítara zominor maze Allar hókor elawa, Allar kitabor elawa, الحق من ربك, í hók ibá sára oinno kissú loi borai gorér tará, hín loi duraduri gorér, hín loi tará maner. Mui hínore añár ayat ín loito no dim. Tar hañsé hók foóñsse, ibá ektiyar no gorí oinno kissú loi duraduri gorér, mui hínore añár kitab ibá loito no dim, añár ayat ínottú gúrai firi dim tarare. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها. Hár ayat dekíle yó, ibá manibár zomi ayat deké de óite óile te iman no anibáre híllan gorí dim mui. وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا. Te sóhi rasta dekíle yó, híyanore rasta banai no lo moton mui gorí dim. Te rasta híyanore ar banai no loibó te. Kiyá uin loi te fori asé hétolla. Allar din ibá buzíbolla no saádde hétolla. Mui ibáre buzíto no dim mui. Mui ibáre rasta loito no dim, rasta inot loito no dim mui. وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. Zodi cé gumra rasta deké de óite gele híyanore rasta banai lo moton mui gorí dim. ذلك, kiyólla, بأنهم كذبوا بآياتنا. Kiyólla te hoór, añár ayatore misá banai diyé de hétolla. Añár ayat tar sámmottí aiccé, aiccé, inore buzábuzi no goré, inore loibolla no saá. Oinno kissúre te ki? Oinno kissúr fisé fori asíl. Etolla añár rasta dekíle yó te loi no fare moton gorí dibi mui. وكانوا عنها غافلين. Añár ayatottún tará hoóre ki accíl? Gofolotor maze fori accíl. Añár kitab ibáttún gofolotor maze fori accíl, híyanolla buli. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة. Zítara añár ayatore misá banai diyé, ahérator maze aiyédde añár loge mulakat gorá foribó re, añí Kuran ibá sual goijjúm re, iínottún di, iínore zítara misá banai diyé, حبطت أعمالهم. Ítara amol zidukkún goríbo gorók beggún batel. هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Ítara bodola diya no zaibo, illa ziín amol goijjé, iínor bodola ítarare ki diya zaibo re? Diya zaibo re. Tarfore Allaye ki hoiye? Tarfore aiyédde Allah subhanahu wa taala ki hoór? Ei iín munafek marka iín, ziínor asé ki? Hoódde ki, إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم. Zettómme larair maze noille muminin ókkol beci hom manúic, útara beci manúic, hátiyar loi ki borfur. Hítara fokór gorí noille, cóitane ham híyanore cúndor gorí diye, Allar rastattí maincóre Allar rastat maze no aibólla buli. Iíne ki hoór, munafek iíne ki hoór, zettómme tarár habor dobdoba deikké, ítara ki hoór, iínor dine hoóre iínore dúka di diya. ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Iínore Allah subhanahu wa taala ki hoór, iín hoóre كمثل الشيطان. Iín cóitanor dilla manúic iín. Manúic iín cóitanor moton. إذ قال للإنسان اكفر. Insánot cóitan loi kella mesaj, cóitane ki gorér maincóre? للإنسان اكفر. Insánore hoóre tui kufuri gor. فلما كفر, zettómme kufuri gorí de, kafer kufuri ham híyanore cúndor gorí dibo. Zettómme kufuri gorí felibo íte, قال إني بريء منك. Mui hoóre tottí bori mui, mui tottí bezar, إني أخاف الله رب العالمين. Mui hoóre Allaré doromor, ziba tamam jahanor rob asé. Íte maincóre kufuri gorá baiyadde, te tuáñre edikka kufurir maze feliyadde te debogói. Zettómme te Allaré doroya beci boni debogói te. وكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها. Ítara dunuzonor anjam, í munafek adde tarfore í cóitan, ítarar anjam óibo re ki dunuzonore ounor maze hámica hámica Allah, Allah rakíbo. وذلك جزاء الظالمين. Iínor bodola óibo re ki? Yián óilde, í jahannam yián óilde tarár bodola. Báiyain ókkol, añí iddurumme hotá lamba ói zargói, añí iddurumme hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.